Oke guys, kembali ke channel saya. Kali ini saya akan membagikan tips untuk membuat ramuan, dan ramuan ini untuk menghilangkan batuk. Nah, di sini ada jahe, kemudian gula merah, dan di sini ada serai 2. Ini kita sebelum kita rebus, kita harus cuci dulu. Ini kita cuci dulu. Terus kita bersihkan. Ini kalau seperti ini kita harus gunakan pisau untuk membersihkannya. Ambil pisau untuk membersihkan. Kalau sudah bersih seperti ini, nah, ini kita sudah bersihkan, kita bersihkan lagi. Ini seperti ini. Ini kita taruh di sini. Kemudian serainya juga dibersihkan, dicuci sampai bersih. Oke, seperti ini. Setelah itu dibersihkan, kemudian kita iris seperti ini sebelum kita rebus. Kita tuangkan semua. Kita tambahkan 2 gelas air, ya, 2 gelas air. Tambahkan 2 gelas air. Ini seperti ini. Kita mendidih guys, sampai kita tunggu sampai airnya benar-benar tinggal 1 gelas, dan gula merahnya sampai benar-benar larut. Nah, sekarang ramuannya udah jadi dan siap untuk diminum. Lihat guys. Oke, seperti ini. Kemudian kita tambahkan sedikit garam guys. Ini garam